Oh, nangpei aphan chingtung ma? Festival langdun ma? Oh. Nangpei aphan vang sera pusi nang choningri lo bo. Nangpei neli aphu aphan chingtung. Neli nanglitum aphan nangchopha pon athe ke neli jor puja ahut mane Budhbar arni mane somjalo alam abang ke neli bang bor bak damji lo. Anke 7:30 pen anke Budhbar arni 7:30 pen anke alangliphan la neli chor aphan mane puja osomar aphan palangdun ma puja si neli matha lo he. Lasi mek-i dokok apot ne ta lo bor bang jene tene bakon te lo pul bakam te lo mati. Anke hem meyang joi lo. Anke arni kangsam su an lo. Ko la neli sopi akleng Serbon aphan ne charjulo. Nangpei nasi damlo pu Jongthung si dam pulo, Jongthung neli chedamlo. Jongthung chedam pen Jongthung damdet pen hadak ta ave puja. Nanglele puja. Anke lasi non neli bang ko eh. Ko chedamthu hadak. Chedamphur bang neli chedamthulo laso arni ma lo ya chedam ta. Chedam phetlo ne. Anke hadak ta Chedamphur ne ong apok ahem lo, nepei chiklopo ahem lo, ne chehumri dam le he. Anke chehumri damdet pen alangli lo ne piso lo, ne chor lo la bang. Hadak ta liam de pu ajat pinak lo. Anke non neli bang ke matha bang ke, anke non ke bang along si kedun ma pu ya lo. Passbook, ID, Aadhaar, PAN card, pekok, pini, keponja. Anke poisa seme, tangka seme, dak neli kepikang apot, poisa anta alang chepon thuja. Ke konat pen lo neli ta, anke non ke yo keri ta sungkrung lo lasi alamthe ke non la apherangke atum aphan neli ahin pen choro choro lo, neli chopha chopha lo, anta lason athak si alang non ke arbung along, hem arbung dokok ke, hem arbung si bang aphan si alangliphan ne ning kangsam pen kechohang lo, chetheng ne charbu nangne vangle vangoi pu ya si neli ke kepulo. Non BM sir atum alam abang ke son lo, kekatdun tangtang pote asopi akleng Sertabon aphan ta pondenoi pusi neliphan nangkepudun, nangkethandun lo he. Anta neli laso a-oso aphan papondetji puke neli kroike kroikre, anta hala akibi aphan ta chelongvek nang pusi neli kematha. Alamthe ke non longvek si longvek nangji pusi neli la-an ta kebor-i ponlo. Anke laso ateng pote arloso abang si alang kematha abang si aphu abang si kavelo bon. Tangte nanglitum chebong pasai pasui ason do ma? Ave, nelitum chebong ta chebong pe. Anke puja nanglepu dokdok ahut ta Sombar arni nelitum bojar ta dun rapet lang, ajo ta program langdun rapet lang, anke Morbar arni ta pekok hai ta nampi lang, pini pekok aset an nampi lang, anke lata ajo langdun nangji pu ta langdun linlo. Anke ami nimek-i kalang lo. Anta pu pane Budhbar arni jene tene neli lobor kevak dam abang jene tene damjuilo, laso ahut lo. Anke kelet-i ke alam abang ke lapuson alam lelo, anke neli ahin pen alangli mane neli chor nohok le do setame dak hem arbung along chevang aphan si alangphan pavangvek ngoi pusi neli ahin pen kepulo, achor ta achor apok lo, anta alangli nohok le do setame dak la isi alamthe ke lapuson lo, la oso ta la pine Serbon ne sopi akleng abang ta pine hem arlo lum chokpo chiru ret, anke apai chehang ret, laso alamsi non nanglitum aphan la nangjonai. Anke lasi nohok le do sitame alangliphan lo neli chor aphan sitame laso abangke dak nangpale rokji aphan abangke nohok sitame la ili pine don lo, riso ejang lo, ajat lo, kele itum Karbi an angdeng mate do-an sitame nangripidun tha pusi neli ahin pen lam abang lasi nangchoningri thulo. Tangte nangli hem asor dunde angko phone kachingki ason thek ponlong ma? Mane neli ahin pen lata angko ingje nangkok lepo. Lapen ingje nangkok lepo. Alam ke aphrang aningkan mane non apuja abang le cho aningkan si apuja aningkan abang mane lata haso angdeng ahut abangke kedunji pusi haso ta phone ta neli hem ta neta phone do, laso phone ke pine phone battery ave pupo nephan nangthanji. Anke phone battery ave pupo, phone battery ke do ke dopo, anke gari keton alongsi neli ahin pen hangpo. Nangthon tha, ilomso pupo, nangthon thelo, haring samlo neliphan nangthon ke. Lason jasi haso aningkan a-section ahut ta laso si, lasonsi klemlo. Haso ahut abang tokbi hem arloso abang neliphan nangthan ser. Anke laso nangthan pen, tokbi hem aphone pensi, angko ikhuri si, nang ikhuri pisi, dak kevang hem chevang thulo, laso neli chor aphan nang lasonsi chingki pute, pu neli arju, arju arju, lason kosonsi nang so number kelong loklo, pu jasi neli arju he, karju lok abangke. Tangte nanglitum arong amen chethan tha. Nelitum arong ke Hontoron Rong. Nangli men? Neli men ke Jonasing Teron. Nepo amen Kangbura Teron. Tangte nangli chor aphan ke prapjin pen nangli hem chevang sera ko pusi nangli ahin pen chotini pon bo. Oh, lason lo, mane lason nangkok bo neli ahin pen ke, athe mane neli ta ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsam pensi keche-en mati. Lasi ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsam si keche-en, kechedo po. Anta lahenlo aphoto ke nanglitum, lahenlo aphoto ke lang-iknon, laso aphoto abang nanglitum pine ri-ik tha, laso aphoto lang pensi. Angko oso inut akibi dolang chepondet, laso oso la inta oso ke chepon vekji ke. Lasi nangri-ik tha pu jale he neli pen ke. Ante non kepondet oso arta ko-an ne? 2 bosor bela. Amen koson ne? Sertabon Teronpi. Tangte nangli hem asor amen koson ne? Molaya Beypi. Tangte nangli hem asor achor tha, achor lo pen arong amen koson ne? Lake Bey arong, Beymarok arong. Konat ahavar ne? Lake Jongthung. Amen koson lo? Sarlibon Teronpi. Oh, nangpei aphan chingtung ma? Festival langdun ma? Oh. Nangpei aphan vang sera pusi nangchoningri lo bo. Nangpei aphan chingtung. Kopisi nangli ahin pen pupo ladak? Dak kepuja thike, ne thikli, neli thikli muso lo ladak ke. Laso oso apo abang ke neli bong lo. Anke hala apei ke lapulo. Aphrang pen ta dak dobom, dobom, dobom lo si hok atu dorbar ta kelodun komlo. Non pen ke dun, non aphong abang ke dunji henjang. Ani jom ateng lo jo pini pekok sop pon-et ke. Document pon lor lo. Pulote non aphong abang ke pavang aphan nangchongduk dunlo. Sar atum. Apot nanglitum aphan nangripi tha pusi nangchongduklo. Halak ako bhem asor abang ta bhur. Kedunji pulote la akleng ta kepondet nangpo te lake. Hala neli korte bari atum ta docherlo. Laso alam abang. Hala puta mo oso longlok lote hapu abang nelitum nirpo he. Arjupo he, kosonsi nangpai keningje thekserlo pupo he. Labang ke anke non ke jo. Kechilot puta kali. Ako kereng et hem le kechedo rat angthik do ta li kechongdat tong chongdat nang ma. Pina dokok ke lake, ahut pen dor di phophe ke, ahut pen ke chongdatpo, chotolopo. Ko-an ne po amen ta bang kangdat ketolo, robor kerot, areng hu ingplong plong. Behem asor ke la-an an ta ave he, kipu damlo pulote. Ako la, ani sita neli damlo dei, neli ning kipung si kedam, sender pata hok rungham dei. Okay. Ako hala neli korte aso akleng aphan ta atur pu di. Atur aphan ta ne sender pe runghamlo. Lasi nangmeng pongri atur na. Nangtum helo abi kanghoi pusi pulo. Ma bari abang nangthaklo, kali te oite, netum ta bai bilo, a-oso si hoilo, pute nangchethak, nangthak ondeng ke bari na. Ne non ma nangkethur kang-oi de ji anta pukang la. Aman ke, kedam ta tempo si, churi chura si choro japon lo he. Avedet ta. Ke non abang ke a-oso aphan kepavang aphan bor-i noi, behem asor abang ta bor-i nangpo, lapu atum ta bor-ipo. Labang, la-an avelo. Tangte, nanglitum adon rap ahin pen ke. Prapjin pen chevang sera ko potong chun. Oh, son nangkokpo jo. Hala apai apo atum ta son ningjedun nangpo. Ako netum ta ningjedunlo. Apo hala behem asor ta alangtum phone along chetheklong-etpo ke ajat akam alam ta. Tangte nanglitum ahin pen ke laso asopi abang ke kaprek along dunjuilo pusi. Lasonsi kemathalo, lake matha-iklo, laso alam nangkevang along dunjuilo pote nelitum matha pamelo lake. Matha pame nangkoklo pini jiso uthai. Document socument ponlo, poisa. Phone lok ta duita alang kepon nang pi akamlo di. Labang ke ning oila. Hem asor chematha pame. Osomar abang ko-an ne? Osomar banghini lo, danong nidung nanglo dunkok abang ke la akleng lo. Akibi abang ke pon-ikdetlo. Ke kematha kesungdun nang ke jo. Ani sarpi tu. Apesa. Sonja diklo jo. Chinhok pen tame, longte dak vante pajalo. Van. Chebong chingchek ason ke ai bo. Ave, ave dun longle. Pinanso pulote chipu pasai paso che dopo he. Ma kalima. Labang pute.